Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Ruáingga báiyain ól, Allah subhánahu wa taala onoráre háir afiyotor mazé rakók. Añí Moloi Mustak, aziya 11 tarík Nobembor 2024, onorár muntu kissú hotá loiyaré añí házir óiyi. Sóbse foóila hotá óiye dé, ziín onoráttu zana asé, iín ki buli hoilé, aziya 75 bosór óite Ruáinggare Mog Bormáye torá botorá zulúm ar mokkari goríyaré Ruáingga zomin Arkanottún Ruáinggare théli théli, théli théli Arkanor ek kuntók loi aiccé. Tó baade yó Ruáingga koumor honó uggúa fordo yá honó uggúa tonzime Ruáinggare nizor zomin Arkanor mazé kaim rakíbolla, baki rakíbolla honó kisimor sóiyi kucíc mehénnot goijjé dé héen nái. Zodi tará mehénnot goittó buliyaré Ruáingga koum eddúr borbadir mazé nofoóñsito. Ar Moge ze dúka ferokbazi loiyaré Arkanor zominor ek gúilla hókdar buli hoiyaré zibá dawa gorér, héddur foijjonto tará báfi nofaitto ar foóñsi nofaitto. Aró Ruáingga koumor bodkismoti yián óiye dé furana tonzimor golot enkabor zoriya ar lidar ókkolor golot siyator zoriya. E tamám hálot ókkol guzori zonor baade 2012 aiyaré foóñiccé goi. 2012 mazé Mog Bormáye Ruáinggare ze zulúm goijjé, ziín niki onorá zon zone zano, ar ziínoré boyan gorá asan no, zubane ada gorá iín asan no. Hé októr mazé añára Allattún guzori guzori, guzori guzori, háñdi háñdi añára Allattún maggílam dé, "Ya Allah, tui añáráre e zulúmottú basaibálla buliyaré uggúa modotgar, ya uggúa woli, ya honó uggúa lidar tui añáráre foóñsai di." Hé thaimor mazé Ruáinggar lidar kuwali ókkolor bútottún honó uggúa lidar Ruáinggare zulúmottú basaibálla buliyaré niyoli no aiyé dé no aiyé. Ruáinggar dorodor uore honó uggúa lofzó uddá zubanottú zahér goijjé dé endilla nái. Toi endilla besára hálotor mazé Ruáingga ókkol fori giyé dé thaimot Allah subhánahu wa taalar rahámotor doriyar mazé zous ai giyé goi. Allah taala Ruáinggare rahám korom goríyaré, Ruáinggar aházariré fúniyaré, Ruáinggar nosoloré baki rakíbolla, Ruáinggar tarikóre baki rakíbolla, zibá modotgar, zibá woli, Allah taala Arkanor mazé di feçáiye, híba ariyá Abu Ammar Jununi hafizahullah. Íbaye nizor bafdadar woton, nizor koum, nizor dinor hátore tamám aram ar rahátoré cúçiyaré ki musibot, tokolif, hostor zindigiré ektiyar goijjé dé, híin añára dekír dé. Onoráttu buzón no aibó, kiyólla añára íbar fúañti así dé, añára íbar hálator, añárar nozoror mazé íbar hálot ókkol bacir dé. Zodi añí boyan goittó sai dé óite gile, boyan gorí ar añí furai no farim. Mor báiyain ól, aziya 5-6 bosór foijjonto ziín niki íbar fúañti añára zindigi guzarir, añára yián saidde 2012 mazé Allah taalattún añára ze cókciyotore maggílam, ze cókciyotor Allah taalattú sual goijjílam, beaini cókciyot íba Allah taala añárálla milaiyé né ki no? Alhamdulillah. Allah subhánahu wa taala añára cúkuriya ada gorí ar furai no fariyum. Añára híbar hálatoré saiyaré, íbar zahiri hálot, híbar batini hálot, híbar siyasi hálot, híbar enkelabi hálot, híbar koumor dorod, híbar ar daze moidani todabir ókkol, iín ókkol añára beggún saiyaré, honó kisimor cók sára, cubá sára, añáráttu furafur fakka ekin ói giyói dé. Allah subhánahu wa taalaye añára zibá maiggí, híba Allah taala añáráre de asé milaiyaré diyé. Ar e Ruáinggar de asé tokdiroré bodolibálla buliyaré, híbar dóilla uggúa faal, híbar dóilla uggúa muhales, híbar dóilla uggúa dorodmon cókciyot añára agiyó no fai, ar muúnti faiyum de yiánor acá nái. Etolla mor báiyain ól, añára Allah taala diyé dé neemot íbar añára kodor gorí zai, añára íbare modot gorí zai, añára íbar hemayot gorí zai, añára íbar targetor muwafokot gorí zai, añára beggúne miliyaré híbar añára sáñt diyaré zai. Ar yián monot rakó de, híba zodi endilla muhales óite gile, te añárar hók toratori gele añára no fair. Arkanor mosola zoldittú zoldi hól kiyólla ói no zargói? Onorá yián buzó, Allah taalattú ekkán nezam asé. Allah taala hókore héndilla toratori no de. Allah taalar elómor mazé uggúa thaim mukorror asé. Thaim íba zetúnot aiyé, hétunor mazé Allah taala doroza kúli de de. Mokkattú musolman ókkol ezin híjorot goijjé, hítara yó hókore toratori faibólla buli aró sair. Mogor Allah taalattún zibá elómor thaim asé, thaim íba aiccé ba tarálla doroza kúli diyé de. Endilla sáhaba keram óite aij foijjonto zedún enkelabi tonzim ókkol guzoijjé, hoddúr lamba lamba thaim baade, tarár de asé moksód ókkol de asé hól óiye de, onorá híinoré nozor diyaré só, híin onoráttu buzát aibó. Hás gorí aññí ulamaye keram ókkolore hétab gorír, mor báiyain, onorá buzíbolla kucíc goró. Onorár de añáráttu arzu accíl de, dili tomanna accíl de, Arkanor mazé córiyotoré kaim goríbolla buli aré. Lekin añára Mok Bormar gulamit tákiyaré añárár háb yián adúra roí giyé goi. Zendilla Hozorot Yakub alaihissalatu wassalamor fuaindóttun giya mazé, Misiror mazé Feraunor gulamir mazé ónor zoriya ítarar háb ziyán din kaim goríbolla accíl, yián adúra táki gil goi. Etolla buli aré Hozorot Abu Ammar Jonuni hafizahullah, ibáye Arkanor mazé goliyaré ze mehénnot ókkol ibáye de asé gorér, híyan óiye de Ruáingaré Ruáingar hók, Ruáingaré Ruáingar hók diyaré Arkanor zominor mazé Allah subhanahu wa taalar Kurani córiyotoré kaim gorá. Lekin ze duwá moloi ar kessú tonzimor sáñti ziínoré tonzimottú niyalai diya giyé, híine híyar ultha hoó. Tará hoóde, óde ARSA ye moloi ókkolóre moksódolla buli estemal goré dé, ítara nizor córiyot motabek nosolé. Hákikotor mazé zodi hoitó saá de óite gile, moloi ókkolóre zedún ciz ókkolór mazé eslah goijjé, Hozorot Abu Ammar Jonuni hafizahullah ibáye goijjé dé. Zedún adat ókkolóre tobdil goijjé, ibáye goijjé dé. Zedún golti ókkolóre thík goijjé, ibáye goijjé dé. Zedún ebadot ókkolór torgib diyé, ibáye diyé dé. Ar zeto kesímor dua ókkol, bout kesímor dua ókkol zubane yad goráiyaré, ruzana, yáni fottí dinor zikir askaror hissá banai diyé dé, ibáye diyé dé. Sobse boro hotá óiye dé, moloi sáb ókkolóre amanotor doros ibáye diyé dé. Ar gibot, tuhumot, tojossus, ar de asé misá hotáttun ibáye rukké dé. Aññí ze hotá ókkol onoráre boyan gorí aiyír, iín aró bicí hotá asé, boyan gorí aiyír de hotá iín, onorá e munafek ókkolór kolóbore kúliyaré zodi soó de óite gile, ítarar kolóbe uzor di di, uzor di di, hotá iín beggún sóhi, hotá iín beggún hók, hotá iín beggún ódode hoódde, héen hoói tarár kolóbe ekrar goríbo. Lekin Allah taala tarár kolóbor moór mari diyé. Yar ultha hoónottún tará mojbur. Aró tamam Ruáingaré aññí hotá yián zanaibálla buli aró sair. Ze munafek ókkole Abu Ammar Jonuni hafizahullar bodnami gorér, ibáye ítarar bodnamire honó kesímor poruwa nogoré. Honó kesímor poruwa nogoré, házaró bodnamire, ekkán bodnamire hási utur de biyé node. Kiyólla Allah subhanahu wa taala Kurane Mojidor mazé formaiyé, ahale hókor bicí manúic ókkole bodnami goríbo, mogor ahale hóke híinor de asé poruwa nogoré. Yar baade aññí kessú kemor halotor mutallek hotá hoiyúm. Aññí Bangladecór kessú sorkari manúic ókkolor cúkuriya ada gorír, ze tará Arkanor enkelabore age boráibálla buliyaré kucíc gorér, ar Ruáingaye Ruáingar hók faibálla buliyaré báfa sinta gorér. Hé mouzu loiyaré aññí Ruáinga koumor mubarokbad dir, Ruáinga koumoré mubarokbad dir, ar kúcir ezahar gorír. Ki buli hoilé, ze tará kemor mazé aam Ruáinga ókkolóre fottí din dui sair zon maiya, gura, bura, iínoré kotol goijjé. Aijja hítara kemor mazé amon kaim goríbo buli hoiyaré, ar kemor mazé kotola kotoli nogoríbo buli hoiyaré, Boçó ókkol tará de asé der. Yián bicí kúcir hotá. Aró ítara Arkánor mazé goliyaré, Mog loiyaré larái goríbo buliyaré hoódde héen ó fúna zar, yián ó ekkán kúcir hotá. Lékin Rohingya koumottún hán, suk, demak iín kúliyar raká foribó, tará hoódde hotá iínor hákikot koddúr diya. Zodi tará ekláor sáte kodom uthát dóti gile Allah taalaré toufik douk. Añí arekkán hotá tamam Rohingya koumoré sáf gorí dibálla buliyaré añí sair. Híyan óiye dé ehón zedún ostor dóijja faáñti ókkol asé, híin beggún mili giyégói buli kemor mazé ekkán hotá ziyán solér. Híyan óiye dé kemor lói aré mahadud. Ek óiyaré mili giyégói, ek ói giyégói buli ar zibá hotá solér, yián hotá kem lói aré mahadud. Kemor mazé amon kaim goríbálla, kemor mazé Rohingya koumor uottú zulúm tocoddudoré bon goríbálla, kemor mazé Rohingya koumoré cánti dibálla. E silsilar mazé ek óiye dé. Baki Arkánor zominor mazé ham gorár mutallek ek ówa lói aré honó taalluk nái. Arkánor zominor mutallek ek óiye dé héndilla no, moidani mehénnotor mutallek ek óiye dé héndilla no. Hotá yián añí onoráre beggúnoré dase zanai dir. Zodi tará eklátor sáñte koumor dorot loiyaré, koumor zomin koumor hátor mazé aní dibálla, koumor hók koumoré loi dibálla, héndilla dinoré kaim goríbálla, hé niyote zodi tará Arkánor zominor mazé, Arkánot golot dóti gile, incáallah, añára ítararé mukammol bábe añára modot gorí zaiyum. Lékin tará hon niyote golot dé, ki batel niyote golot dé, náki sóiyi niyote golot dé, tará ki dorot loiyaré golot dé, híin zana zaibou. Zodi tará sóiyi niyote golot dóti gile, te añára taráre modot goróiya. Zodi batel niyote, golot niyote, Arsare maribálla hé niyote golot dóti gile, te ítarar lói aré ki bortau gorí de yián añára zani. Te añí eddúr loi aré hotáre fúrai dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.